Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullihi walau karihal kafirun, walau karihal musyrikun, walau karihal munafiqun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Sining tomatoa malebbiku, nennia silessureng malebbiku engkae namasei Puang Allahu Ta'ala, terkhusus kepada tomatoa malebbiku pakkangingngi ada iko ini, dalam artian Bapak Lurah, kalau dia mungkin sudah sempat hadir. Pakkangingngi syara iko ini, dalam hal ini Bapak Imam Lurah Kelurahan Bulu Tempe, dan seluruh tokoh-tokoh masyarakat, tokoh agama, imam masjid, imam dusun yang ada di kelurahan ini. Alhamdulillah wa syukurillah, jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, de'gaga ada masara kessing ri puada ri wettu mabbarakkae, sangadinna kalimat alhamdulillah wa syukurillah. Na karena engkata nawareng Puang Allahu Ta'ala umur malampe, makkutoparo kesehatan, na tapada engkaki tudang ri onrong mabbarakkae. Na karena kenapa? Narekko labeki ri olona rumah sakit, na tokki cinampe mattaka lokka di laleng. Egana silessuretta terbaring di dalam malasa, melo meto pappada idi, bebas beribadah, akan tetapi mereka diberikan penyakit. Nako labeki di cedde'na seddi kubur, perkuburan tomatoa malebbiku na tau gini mattanga, egana silessuretta oro terbaring rewe pammasena, melo matoi lisu pimeng lokka di lino untuk beribadah, massumpa massempajang lokka ri Puang Allahu Ta'ala, akan tetapi engkai narapi ajalenna. Na idi alhamdulillah, engka mopi nawareng umuru, makkutoparo paimeng nawarengngi kesehatan. Makkutoparo paimeng salawa nennia pappassalama tenrialupai kiriangngi lokka ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engka narekko massalawaki lokka ri alena, apalagi pada bulan ini kita memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka perbanyaklah bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nasaba nigi-nigi rupa tau massalawa lokka ri Nabitta, majeppunna engka eppa malaika jamingngi matu narekko melo'i rewe pammasena. Bahkan dijamin sampai sempurna Puang Allahu Ta'ala. Yang pertama, malaikat Jibril. Makanya malaikat Jibril, "Ya Rasulullah, iga-iga massalawa pole ko ri ummata, narekko matu mate, eloi lete di jembatan Siratal Mustaqim, iya naseng matti gettengngi pappada billa takkajur." Itu jaminan malaikat Jibril, Pak, narekko engkaki massalawa lokka ri Nabitta. Allahumma salli wa sallim. Malaikat yang kedua siapa? Malaikat Mikail. Makanya malaikat Mikail, "Ya Rasulullah, iga-iga massalawa pole ko ri ummata lokka didi, narekko matu mate biro to massalawae, dessa ri munrinna matti Puang Allahu Ta'ala, iya silongangngi jellokangngi laleng lokka minung di salota, iyarega telaga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Itu jaminan yang kedua. Jaminan yang ketiga yaitu malaikat Israfil. Makanya malaikat Israfil, "Ya Rasulullah, iga-iga massalawa pole ko ri ummata lokka didi, narekko matu rewe pammasena, dipabangki pole ko di kuburuna, dipaddepungeng di padang mahsyar, lo ditimbangi dosana makkutoparo amalana, iya matti sujud di olona Puang Allahu Ta'ala, willo addampengengngi dosana iyaro to massalawae, dan saya tidak akan bangkit dari sujudku di hadapan Allah kecuali Allah mengatakan, waddampengengngi dosana to massalawae." Iyaro, Pak, jaminanna malaikat Israfil. Yang keempat siapa? Malaikat Israil, malaikatul maut. Makkeda malaikatul maut, "Ya Rasulullah, iga-iga massalawa pole ko di ummata, narekko matu narapi ajjalenna, melo massarang nyawana makkutoparo tubunna, iya naseng matti lokka cabu nyawana, na de'gaga peddi narasakan." Iyaro jaminanna, Pak, Bu, malaikatul maut. Jamaah, oh jamaah. Ye. Nah, kalau makkutana, Budi. Lokki ko onrongnge mauli, lokki garang mangkalinga ceramah atau lokki kembali tello? Mangkalinga ceramah, tongeng. Iko matu lisuki, apa kembali tello? Nakajani. Sebelum saya lanjut, teman-teman lebihku, nah, karena dari tangan-tangan masyarakat masigi koe, ko wita tappana, ipakkelong maneng. Ipakkaroke maneng saisa. Jadi, loka jolo makkelong, acce manengki. Setuju? Iya. Baik. Tinggi Budi. Pada zaman dahulu kala, pada zaman jahiliyah. Hiduplah seorang rasul yang terakhir dan mulia. Nabi Muhammad namanya. Masya. Abdullah nama ayahnya. Madinah tempat tinggalnya. Ternyata Pak Robi mana? Masya Allah. Itu. Makkelo-kelo bawa teman-teman lebih dissenni cipolo sejarah Nabitta, ammena, indona, onronna. Nasaba Nabitta koro hidup pada zaman jahiliyah. Aga diaseng teman-teman lebihku zaman jahiliyah, itu diaseng zaman jahiliyah, zaman kebodohan. Magi engka diaseng zaman kebodohan, nasaba engka seddi kaum hidup pada saat itu menyembah sebuah Tuhan yang terbuat dari roti. Iyaro rotie alena mebbui, alena lamai, nabentuk mancaji patung, nappa nasompa. Narekko pura nasompa, nanre. Kalau mau ya nanre kuada. Maka disebut zaman jahiliyah, zaman kebodohan, banyak peristiwa besar terjadi di situ. Memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu memperingati hari kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabitta, teman-teman lebihku engka nabasa Allahu Ta'ala, jauh sebelum dia lahir di muka bumi ini, jauh dia lahir dari muka bumi ini, mega peristiwa-peristiwa penting yang terjadi. Mega peristiwa besar yang terjadi sebelum kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan dirampe di sebuah sejarah, iyaro kittana orang Nasrani, bukan orang Islam, Pak. Injil, Taurat itu engka metto taruki sejarah Nabitta makkeda engka matu nabi yang lahir manusia yang luar biasa. Jadi, tiga Nabitta. Jadi, sebelum Al-Quran membahas, engka metto ditaruki koro. Maka pendeta-pendeta dari orang Nasrani itu meyakini, kita mulai dari bawah. Nabitta, tomatoa malebbiku, siwettunna de'pa nassummi tatajang, engka mettona tanra-tanra yang terjadi di muka bumi ini. Siwettunna Nabitta malam kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ada beberapa peristiwa yang terjadi. Yang pertama, masyarakat heran pada waktu itu. Magai, nasaba kota Mekah pada waktu itu terang, wenni tapi pappada soe liwa cakkana. Maka heranlah orang-orang Mekah, kenapa bisa materang na wenni yenye? Itu yang pertama. Yang kedua, teman-teman lebihkeng, dalam sejarah dikutip, ye, engka ceddi api suci. Api, yenye api de' nengka napedde, yang disembah oleh orang-orang Majusi, Persia. Tapi kenapa siwettunna Nabitta lo lahir peccu iyaro wennie, tappa pedde wi apie? Maka orang-orang Persia heran, magi nengka iya api pedde, na bertahun-tahun malua de' nengka napedde, yenye nasembah orang Majusi, tapi kenapa malam ini padam? Itu yang kedua. Yang ketiga, teman-teman lebihku engka hadir, engka seddi danau di Persia itu ditellai Danau A. Iya, de' nengka nasuru uwai na maraja matteru-teru. Tapi menjelang kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manusia yang luar biasa, tappa iyaro danaue, tappa iyaro saloe, kering, surut seketika. Ah, iyaro masyarakat, apa yang akan terjadi? Bahkan teman-teman lantikeng, iyaro beberapa detik sebelum Nabitta massu taja pole ko linoe, Mekah pada saat itu berguncang. Ah, koni berguncang Mekah, koni matu maneng berhalae, patung-patungnge di lalenna Ka'bah. Karena kenapa? Engka patung-patung koro nataro orang Yahudi, nasemba iyaro patungnge. Itu dulu Ka'bah, Pak, penno patung di lalenna, penno patung di saliwenna, nasong patungnge pada zaman itu. Tapi siwettunna Nabitta lo lahir, berguncang Mekah, lewu maneng iyaro patungnge. Maka kemusyrikan sebelum datang Nabi, yaitu kemusyrikan yang sudah ditumpas oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. De'pa najaji. Ye. Selesai yang ajaib, jamaah yang berbahagia. Iyaro menandakan Nabitta adalah manusia luar biasa. Idi rupa tauwe, Pak, siwettutta lo jaji massu pole ko linoe, aga dewa selo massu? Darah. Ye, darah massuki pole ko di parimananna indota. Tapi Nabitta tania darah. Narampe di barasanjie, nuran yatala'la'u sana, cahaya dewa silaluang, Nabitta massu pole ko di parimananna indona. Maka jangan cepat-cepat itu barasanji, Pak. Ye, mega makkokkoe nabaca nasaba bid'ah, mohon maaf. Yaitu diasengnge bid'ah, Pak. Pengertian sesungguhnya bid'ah, agi-agi de' nengka dipigau'i. Ye, nasaba makkedaki agi-agi nengka dipigau Nabitta, wedding dipigau nasaba bid'ah. Oh, ko mappakkoro pengertian, mega rupa tau makkokaliru. Ye, jana pale ma HP, jana mammotoro, jana manre nanre. Nasaba Nabitta de' nengka nanre, nanre, Pak. De' nengka na HP, de' nengka na motoro. Apa dipigau berarti bid'ah. Ah, ini yang keliru. Pengertianna, Pak, sesungguhnya bid'ah, yaitu diasengnge bid'ah, agi-agi jama-jamang, ye, apapun pekerjaan, nadissengngi iyaro jama-jamangnge makonja accappakenna, makonja wassele'na, nadisseng matoi, yaitu diaseng bid'ah. Tapi, narekko engka jama-jamang, namoni de' nengka napigau'i Nabitta, de'ga dissengngi magello accappakenna, bagus hasilnya, itu tidak termasuk bid'ah. Pappada-pada ye mauli'e. Nasaba mega makkeda maulid bid'ah, mi'raj bid'ah, ini bid'ah. We, aga pale mupigau? Sini teman-teman lagi yang hadir. Jadi jangan sekali-kali menggampangkan yang benar dan yang namanya bid'ah. Jadi ulangi, biasanya bid'ah, agi-agi dipigau, nadissengi pangkaukengnge iyaro makonja, accappakenna makonja, aja na tapigau, de'gaga wasselena. Ah, itu, Pak, teman-teman lagi berkaitan bahasa Allah Ta'ala. Jadi ini rupa tauwe, teman-teman lagi, siwettunna Nabitta massu pole ko di parimananna indona. Nasaba Nabitta lahir dari rahim seorang ibu, Nabitta massui mate memanni ambona. Jadi, ditampu Nabitta rewe pammasena ambona. Gangkanna jaji Nabitta pada umur 6 tahun, arewe si pammasena indona. Jadi, Nabitta biccu mopi, dia sudah yatim piatu. Tapi iga tungkai? Latona, ye Abdul Muttalib. Iyaro latona pa tungkai, sekitar 2 tahun, ye 2 tahun lamanya, rewe si pammasena latona. Tapi ada peristiwa besar terjadi di sini. Pada umur Nabitta 8 sampai 9 tahun, aga najama Nabitta, biccu mopi kasi, biccu mopi Nabitta diasuh oleh pamannya, ye, diasuh oleh pamannya. Kebetulan pamannya ini adalah orang miskin. Maka engkai kasi dipakkampi di penggembala peternak domba. Tapi Allah menitipkan Nabitta mappakoro, engka maksudna, engka pesanna. Aga pesanna? Seorang pemimpin yang besar, seorang pemimpin yang kuat, seorang yang pemimpin yang berhasil harus mempunyai kesabaran. Bagai yaitu pakkampi bembe'e, pakkampi iti'e, sabar apa najaji. Bagaimana caranya? Perhatikan sih. Dari ko dirimpai sebelah kiri, lari ke kanan. Di sini kalau sebelah kanan, lari ke di kiri. Manu mau tak usia. Jadi harus ada kesabaran yang tinggi. Maka Allah mentakdirkan Muhammad dulu, mendidik Muhammad dulu sebagai penggembala ternak, penggembala domba, barakkuammengngi kesabaranna timbul dalam dirinya dan persiapkan matu engka menjadi pemimpin yang besar. Itu. Kemudian narapini Nabitta umur 12 tahun. 12 tahun umurna Nabitta, magguruni dangka sibawa amurena. Magguru dangka, dia pergi ke negeri Syam, lokka dangka. Di sinilah awal mula pertemuan Nabi Muhammad sibawa Khadijah. Ye, istrinya yang janda kaya raya. Dangka-dangka Nabitta, iga moda lagi Khadijah. Pada saat Khadijah ini menre dallena, berhasil dangkangeng Khadijah, karena kenapa? Iga jalangkangi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Nabitta iyaro, Pak, narekko dangkangi malempu, Nabitta narekko dangkangi jujur, de' nakenna jekko-jekko, narekko magonja barangnge makkeda magonjai, narekko magello makkeda magelloi, narekko cacai makkeda cacai. Ya, maka pada saat ini jamaah yang berbahagia, Khadijah ini tertarik kepada Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tertarik Khadijah lao ri Nabitta. Maka siapa kira-kira yang menjodohkan Nabi Muhammad sibawa Khadijah? Iyanaritu de'gaga sangadinna engka riaseng Nafisa. Iyange Nafisa pangurusu'na Nabi Muhammad sibawa Khadijah, ritella Nafisa, pegawena mato Khadijah. Pikkogi carana? Makkedawi Nafisa, "Ya Khadijah, narekko engka kira-kira urane pujiki, pikkogai?" Makkedawi Khadijah, "Alhamdulillah, makessing naseng itu." Lokkasi nabilangi Nabitta, "Ya Muhammad, narekko engka naseng makkunrai puji-pujiki, pikkogai?" Makkedawi Nabitta, "Alhamdulillah, makessing naseng itu." Lokkasi Nafisa, Pak, ini yang mengurus Khadijah sibawa Nabitta. Lokkasi naurus sibawa, makkedasi iya Nafisa lao Khadijah, "Wah Khadijah, narekko kira-kira iyaro urane pujiki malolo dibandingkan idi, pikkogai?" Makkeda Khadijah, "Lebbi gello pasi naseng." Nakko makkutana sa Nafisa, "Pikkogi kira-kira narekko pegawai ta mato iyaro urane?" Makkeda Khadijah, "De'gaga masalah." Pertanyaannya, Pak, iga kira-kira lamari? Nabitta ga lamar Khadijah atau Khadijah lamar Nabitta? Iga missengi? Jawabannya Khadijah lamar ni Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, Pak, ko jadi bulu tempe, de' to magaga. Sekali-kali makkunrai penrekang doi urane. Iya, hak kecil, Pak. Iya. Iya, apa kata kayak apa? Mau ada putih kalau. Ya, itu Khadijah lokka lamar Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menikahlah Khadijah sibawa Muhammad pada saat apa? Pada saat umurna Khadijah 40 tahun, Nabitta 25 tahun. Oh, ittana ro umurna. 25 tahun umurna Nabitta, 40 tahun umurna Khadijah. Iya, janda kaya raya. Jadi teman-teman adikku, jadi engka ceramah lebbi. Narekko idi kalloloe, eloki mabbuine, eloki magatti sugi, sappani janda yang kaya raya, apa pada tadi taruh. Coba yang terbahagia. Itu. Ketika Nabitta ini, Pak, di sinilah muncul ada dua yang perlu kita pahami di sini, yang garis bawahi sesuai dengan arahan dari Kementerian Agama Kabupaten Bone, kita harus menerapkan moderasi beragama. Ya, kenapa? Sebagai contoh lokka ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabitta contoh kaki akkajeri. Kenapa? Ternyata, Pak, dalam perjalanan Nabitta itu banyak peran orang Nasrani, bukan orang Islam. Yang pertama, siwettuna Nabitta, tomatoa malebbiku, iyaro lewe jokka-jokka sibawa umurena, engka seddi pendeta. Narekko makkedaki pendeta berarti bukan orang Islam. Iga asenna pendetae? Iyanaritu Warakah bin Naufal. Iyaro asenna pendetae orang Kristen ye. Aga napau? Natanggawi Nabitta maselengi. Magi na maseleng? Nabitta narekko jokkawi engka ellung maccue ri yase'na ulunna. Sedangkan dalam kitab Injil, dalam kitab Taurat, dirampe ro tanra-tanrana seddi rupa tau akan diangkat menjadi rasul yang sangat luar biasa, iyanaritu engka rupa tau engka narekko jokkawi engka ellung yase'na. Dirampe dalam kitab Injil makkutoparo Taurat. Maka pendeta ini heran, nabaca di kitta na, oh, iya nanya nasa ke pakitta. Ana paressa mi salangkana Nabitta, ada tanda kerasulan di situ. Maka makkedai pendeta Waraka bin Naufal, palisu nasai ana'e, kelak dia akan menjadi pemimpin yang sangat besar. Kalau mompo tanda-tanda kerasulan Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi ini, Pak, belum apa-apa. Ketika Nabi akan diangkat menjadi rasul, siwettunna Nabitta bertahanus, biasanya bertahanus, Pak, berdiam diri, tegai di Gua Hira. Ye, koro bertahanus Nabitta, bertapa istilahnya, maka turungi malaikat Jibril, paturungi ayat 1 sampai 5 surah Al-Alaq, napaturungi ero itu wahyu yang pertama. Maka di sini, Pak, narekko engka makkutana apa Nabitta diangkat menjadi rasul, di sinilah prosesnya. Siwettunna Nabitta pura dipagguru, "Iqra ya Muhammad," ye, baca Muhammad, dipagguru pole koni malaikat Jibril, purana iyaro tomatoa malebbi'e kejadian di dalam Gua Hira, lokkami tega Nabitta, lokkami Nabitta nacaritangangi bainena Khadijah. Pesan yang perlu kita ambil di sini, teman-teman lebihku, makkeda idi urane, Pak, aja lalo binengka sobu-sobunga sidi rahasia baineta. Nasaba mega makkokkoe urane, macca narekko diparessa HP-na, macca narekko massui lokka di warung kopi ditelepon ko di binena maccai. Nasengi pammata-matana baine, padahal tidak. Iyaro bentuk perhatian istri kepada suami. Atau rupikogi Nabitta mappakkotoro, engka masalahna, engka masalahna Nabitta dipecahkangi, engka rahasiana, napinang manengi binena Khadijah. Ya, maka dari teman-teman lebih engka nabasa Puang Allahu Ta'ala, parellu ladde ini disema kokkoe, iyanaritu engka tu asenna makkunraie, Pak, narekko puraki nanre nikka idi makkunraie, makkotoro pemeng idi urane. Jadi urampe wettu mabbarakkae, barakkuammengngi engkaki macceri ampikiring Nabitta dalam berumah tangga, makkotoparo engka dipahami assilibilengengnge idi makkunrai makkotoparo urane. Jadi teman-teman lebihku tangkalinga madeceng. Iye, mohon maaf, engka diaseng isi pikue. Ka, degaga. Jadi saya ambil nama contoh Sitti. Iyatu narekko puraki botting idi makkunraie, makkedai Pak Imang, "Sitti, maaf, Amir, pertama laki-laki ni. Amir, upallebeneko makkunrai riasengnge Sitti, sompana siponye, tunai karena Allah." Iyatu Pak tabbale tassambe toni tu asetta. Bagaimana caranya, Ustaz? Engka pandangatta idi makkokkoe, narekko puraki nanre nikka. Yang pertama makkunrai. Siwettunna anak dara asenna Sitti, narekko purani botting, pura nanre nikka, engka napandangenna tassambe tassulle toni asenna. Tiga, yang pertama, narekko ele-kelei asenna I Sitti Lasiame Deng Tapuji. Jadi, Bu, iyaro Sitti, Bu, artinya ini mana karena contoh kami Sitti bettuanna asetta. Tona karena iyaro pandangatta maneng ini makkunrai. Makkeda orang Ustaz, de temakkeda kaya di bar, makkeda maneng orang de, engka matu pandanganna. Ya, jadi kan matinro. Pamulang. Sitti Lasiame Deng Tapuji. Aga bettuanna? Sitti. Ko ele-kelei acawa-cawa ko di olona lakkaimu. Apa bedda ko di olona lakkaimu. Na karena kenapa iga namisseng massui massampa dalle lakkaimu konro di saliweng. Na massamaru ko ele-kelee, mattamussu rupammu maccempa tappamu tappakka agamamu pappada pura nakenna lette, mabbusa kale Pak, Masya Allah. Ye. Namoni pakkadangnge runtu'i manu bolong, karame, mappammula kanuku lettu lalina mabolong, tette'ko nallupai. Ye, tapi Bu, narekko macawa-cawa ki dele-kelee, macaccora iwehe, majjajengkong enningnge, mattattappa beddae, belengnge runtu'i lakketta kono di saliweng, Pak, Bu, manu puri, karame, macola pappitto'na naidi, tentu kini ngerang. Iya tu, Pak. Kenapa? Saya khawatir sekarang, riolo, Bu, narekko engka jembatan lo dibangun, makkedaki, oh, engka tu matu pakkala-kala uluna, makkokko, Bu, de naga pakkala-kala ulu. Aga maparenta? Pakkala-kala lakkai. Oh, betul. Maka hati-hati jamaah yang berbahagia. Maka makkotoro pemeng. Ini surgata makkunrai tegi monro ko di lakkaitta. Suruga lakkainna monro ko di indo'na. Itu yang pertama. Yang kedua, jamaah yang berbahagia, tangkalinga toponi, engka matu baca-baca melo mappaggura ko onrongnge, baca-bacana makkunraie, narekko loi mappalise pabbalesse, narekko loi mattaro-taro doi, iyami tu coba narekko sebbo timpoki idi makkunraie, de'ga mulle taro. Namun dibaca-baca upake. Yang kedua, narekko tangassoi asetta idi makkunraie, saya ambil contoh Sitti. Sitti La Ciduppa Deng Tarennu. Aro? Iyaro asetta, Bu, La Ciduppa Deng Tarennu artinya e Sitti. Engkani matu lakkaitta pole sappa dalle, duppaiwi, arennu-rennuki, cedde toki napuliang, matebbe toki napuliang, sukkuruki ripabbereang Allahu Ta'ala. Ye, karena kenapa? Mega mita makkoke makkunrai, Pak, de nasukkuruki lakkainna. Bu, mohon maaf, de nulle makkunrai mimmai bulu suruga. Iyaro bulu suruga, Bu, 70 taung alalengeng dirampe ri sebuah hadis, 70 tahun perjalanan, dimmoni bulu suruga. Megi narekko engka makkunrai, simata pabali-bali ko ri lakkainna, simata makassara timunna lao ri lakkainna, simata engka najoro-joro lakkainna, simata engka naparenta-parenta lakkainna, simata engka de naga narengi tawang lakkainna, iyaro bulu suruga. Hah? Iya. Setuju Bapak-bapak e? Pak, setuju. Iya, tapi cina aku bandingkan dengan Bapak-bapak, jadi, ibu dulu. Nah, itu, Pak. Nah, jamaah yang berbahagia. Itu. Urapi wettu mabbarakka, teman-teman adikku, salah satu, ye, unsur yang sangat penting dalam rumah tangga itu adalah ekonomi. Maka dari itu, rampei, narekko loki mappalise mabbalesse, Bu, eloki mattaro-taro doi ko ri bolata, engka tabaca. Tegai. Di lalenna tomatoa malebbiku agamata, engka enneng sujud. Yang pertama engka biasa sujud syakar, yang kedua sujud wikar, yang ketiga sujud syukur, yang keempat sujud tobat, yang kelima sujud syahwi, yang keenam sujud tilawah. Enneng sujud bawang agamata. Aga biasa sujud syakar, sujudna makkunraie lokka di lakkainna. Tiga, Ustaz, agana disujuki ajena, tenja. Jarinna, Bu, kapan? Narekko napoccingi doi. Ro? Napoccingi doi, Bu. Jama jarinna. Tajama jarinna, nappa immowi. Iyatu diaseng, Bu, dalam agama kita dikenal sujud syakar. Sujudna makkunraie lokka di lakkainna. Tapi de sujud bawang. Iye, sujuki na karena engka doi ita, de gaga doi, de no suju. Itu pada makkunrai, Pak, biasa, Pak, bro. Engka tabaca koro, aga tabaca teman-teman lebih ko engka hadir. Bingka dua pakkuli, genna bingka tellu terpaksa ke paccarana. Iye, sapilo to mata tu tellu. Boleh dah berjumpa. Atangkalingai. Aga dibaca, Alhamdulillahi rabbil alamin. Ala ma fi kulli halin ma razaqtana. Aro, ponco tellu apa? Alhamdulillahi rabbil alamin. Ala ma fi kulli halin ma razaqtana. Yang tadi, Pak, kamu hati marka, misalnya terbangun mati kau ini, agulti. Sijama iyanna lakkaita, Bu, naponcingi diri dalle, dimmowi ribacai alhamdulillahi rabbil alamin ala ma fi kulli halin ma razaqtana. Iya tona jadi baca narekko loki mappalessa pabbaresseng, disambung pabbaresseng. Loki mattaro warna guri, dibaca. Loki mattaro doi, dibaca ro. Barakkuammengngi mabbarakka ilanne e, engka matokki maningka di lino, makkotoparo engka mato disseng massidekka, engka mato disseng mabbalanca, engka mato disseng menreka haji, makkotoparo de nengka dikekurangan dari segi makanan. Itu, Pak, mabbarakka. Nasaba itu, Pak, Bu, papahaniki, iyatu dalleta pole ko ri lakkaita dua rupa, dua rupa harus diperhatikan ini. Yang pertama, narekko makkedami lakkaita, Bu, emma'na engka doi mutaro, harangngi nabalanca makkunraie, narekko de nakkeda lakkaita balancai. Nasaba magai, makkeda emma'na engka mutaro. Itu kata-kata mutaro simpan amanah. Iya, amanah harus dijalankan. Tapi ko makkedami lakkaita, emma'na engka doi mubalanca, paccappuri. Iya, namoloki melliwi, bisa sentral aja, sentral di mana ni? Ko makkeda lakkaita mana, tegi doi, cappuri, Pak, baru paccappuri, Pak, makkeda balancai. Itu dia selama makkunraie. Tapi Pak, pura kama maccarama seddi onrong, tappa engkurang mani makkeda, "Maressai Ustaz, Pak, makkeda ki matu taro, taro cappu maneng matti." Maka iya tu biasa tappu sappo timpo. Ini saya biasa ngorong ye. Jamaah yang berbahagia. Jadi itu Pak Budi, taparateka matu, insyaallah, mabbarakkai linota makkuta akherata. Makkutanawi ibu-ibu e, aga pale asenna idi makkunrai kondiwi, iyananya natajeng burane. Iya, natajeng burane, aga asenna makkunrai kondiwi. Asenna makkunrai ko wennimu, saya ambil lagi nama contoh Siti, Siti Latunru Denta Bau. Siti Latunru Denta Bau. Artinya apa? Apa pasti? Siti, tunruko, apa bau toko. Nah, nasaba kenapa, Bu, mega mako ko botting baru, ye, apalagi yang sipuji, natungga metto de cemme tellu-tellu penni. Kalamanna mabbuceng pa wajunna, mabbau bale pingkang, de ni nori-nori ko lakkena. Narekko engka makkunrai, de ni nori-nori ko lakkena, majeppunna engka dilaknat Allah, mappammula wenni lettu ele. Itu, hati-hati. Makkeda si makkunraie, urane dikata wana, engka to. Asetta ini teman-teman lagi ku urane ko ele. Biasa harus bisa urane. Aga ro? Ambil nih atau baca saja. Itu kan baca dulu nih. Pak. Baca. Iyatu urane ko purana nikah, tassampe tassule toli asenna. Ele-kelewi baco asenna, apa dengenna iga, baco La Sinrang Denta Bela. Mage yaseng mappakero, baco. Ette na pole koni bukol na bini. Lokka-lokka na koro musappa dan ni mas jaka jange. Jana mappettang si mampuang. Saba engka urane mappakkoro, ele-kele matu makkoto matanna essoe, bangngi masigi de ni massala ranjanna, kabutu ranjanna melo makkada. Ada orang seperti itu. Maka makkedami gurutta, adde-addena baku, lokka ko sappa dalle, na karena kenapa? Mustahil maddumpu dapurna seddi makkunrai, narekko tennia idi urane lokka sapparang. Iyaro pabbettuanna. Yang kedua, narekko tangassoi iga asenna urane, baco silakan iye, kita baco ko. Baco La Taddewe Demmarala. Baco La Taddewe Demmarala, artinya apa ya, baco? Narekko pura ko massu pole ko di bolamu, lo ko lisu lo ko di bolamu, alamana ko aju tunung. Barakkuammengngi maddumpu dapurenna la binemu. Nasaba engka mato makkunrai, Pak, Bu, kikkiri gella paku jambatan tapi sanrunna. Masya Allah, ada lagi-lagi seperti itu. Maka, Bu, tangnga-tangngai dolo, narekko loki mallakkai idi makkunraie, anak dara narekko de pada pura mallakkai, tangnga-tangngai, aga tangngarangi, iyatu tanra-tanrana rupa tauwe naseng gurutta Kiai Abdul Malik eppa. Yang pertama, narekko engka naseng rupa tau macca cigaruangi cekkonna, hati-hati, masikki tu nasi itu. Iya. Itu kan aku nyebut buah kampung. Kau jadi umar apa cekkonna. Iya. Jadi banyak sekali engka anak dara malakkai, engka cewekmu, engka cowokmu, tangnga cekkonna. Kau makkoro putus cekkonna, putuskan. Kebetulan Ustaz sendiri cekkonna. Yang berbahagia. Iya, Mas, iyalah. Promosi kecuali kalau mandi sama tu beda nama cai. Nah, yang kedua, teman-teman lebihku, makanya gurutta narekko engka rupa tau, buku-buku igana, aja mancung. Biasanya mancung dua rupa, mancung keluar, mancung ke dalam. Yaitu muncul, mancung, tapi ya buku malekko. Artinya apa? Narekko engka rupa tau malekko, hati-hati, maka lasi tu rupa tau itu. Jadi kalau jamaah, mappammula ele tu matinro bawang, jadi ini ibu-ibu eka darana, narekko engka masuk mappakkoro, mulai. Itu. Yang ketiga, teman-teman, nanti ko engka nabasa Puang Allahu Ta'ala, aga tanda-tanda segurutta, narekko engka naseng tau, mohon maaf, malampe amputu na massu, tega samputu ye, amputu. Narekko engka naseng rupa tau malampe amputu na bettuanna paccanringa ya pacciwikeng. Jadi kebetulan paccarangan ponco mamputu. Jamaah yang berbahagia. Takkale uwingerang, makkeda bicaranna, nasaba engka pura makkutana. Makkeda aga we kira-kira tanranna. Narekko engka kallolo macinna mabbune, makkutoparo anak dara macinna malakkai, aga kira-kira tanranna? Iye, mappakki bicaranna bue. Sebelum kita masuk inti yang lebih bagus lagi. Tegae, makkeda bicaranna. Narekko engka naseng manu bangko ri kotara lebba lali, sillele ka benni-benni katarata-rata, denna kena benni ko de tarata kenna, bettuanna tikkengngi, engka tu bomba naccueri. Narekko engka kallolo de nengka nalisu lao ko bolana, kamuttu di saudarana mabbenni, bettuanna engka makkunrai napuji-puji, pabbui, lo mabbui. Itu. Yang kedua, narekko engka manu muri passaleng paccora lali, simata makkoto, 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 bettuanna tergantungngi ampoti. Elo to makkittello, narekko engka anak dara, simata macora iwena, micca anninna, majjekko bulu-bulu matanna, simata makkero lagu-lagu cinta, bettuanna narekko engka massuro tangke, elo to mallakkai. Itu, Pak, dasar gurutta. Baik, teman-teman lagi, mungkin masih sama Allah Ta'ala. Itu. Jadi, persoalan rumah tangga antara Nabitta makkutoparo Khadijah harus kita contoh, isseng maneng asetta makkunraie, isseng maneng asetta urane, praktekkan narekko lisu ki matu ko bolata, insya Allah degaga susah. Macai lakketta, ammekko ki makkunraie, macai makkunraie, ammekko ki lakketta. Narekko macai makkunraie, macai urane, api tu paccappana. Tapi narekko seddi makecci, seddi mapella, tidak ada mungkin rumah tangga yang retak di dunia ini. Nah, itu, Pak, kuncinya. Kemudian pendeta yang kedua naruntu Nabitta pada saat dia bertahanus, ye, iga yaro? Iyanaritu engka riaseng Buhairah. Iye, Buhairah, tau-tau malebbi ko ingaje, siwettunna Nabitta purana ero mekkei, nacaritangi we Khadijah, nappa Khadijah lokka napidangi Buhairah. Iye, Buhairah pendeta, bukan orang Islam, tania selleng, orang Nasrani. Tapi sappu siseng siba Khadijah, sappu selleng Nabitta. Lokka mi Nabitta nacaritangi peristiwa yang terjadi di Gua Hira. Makkeda engka malaika riasengnge Jibril, napagguru mappakkonye, nakaddoka, mekkeka mappakije, makkeda pendeta Buhairah, naseng Muhammad, engka ko tu naseng dipakatenningi seddi amanah yang besar, iyanaritu engkau kelak akan diangkat menjadi rasul oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Nabitta diangkat menjadi rasul, Pak Bu, pada umur 40 tahun Nabitta diangkat menjadi rasul. Ye, artinya apa? Kenapa banyak orang Nasrani terlibat di sini? Dua. Yang pertama, Waraka bin Naufal, pendeta juga. Yang kedua, yaitu Buhairah, pendeta juga. Ini mengisyaratkan bahwa ini umat sellengnge, Pak, de'na wedding sibanci-banci sibawa orang bukan Islam. Nasaba de'ga makkokko rupa tau, selleng bawang naseng setuju, alena bawang naseng setuju, maka iyaro naseng to kapere harus dibunuh. Tidak seperti itu. Ye, Allah melarang kita, Nabitta melarang kita, maka kita harus hidup rukun dan damai sibawa orang Kristen, ye, bukan Islam. Maka ini tu diaseng kerukunan umat beragama. Kenapa sekarang Islam itu dicap makkeda agama yang keras? Nah, karena mega rupa tau pahanna lokka ri sellengnge liwa ekstrim, liwa pappahanna, fanatik pahamannya, maka muncullah aliran radikalisme, iyanatu diaseng aliran sempala, aliran sesat, lo maneng naona narekko ri selleng. Ye, betul, Pak. Dalam Al-Quran memang engka metto ayat makkeda, "Inna dina indallahi Islam," de'gaga agama diterima kecuali agama sellengnge. Itu betul, sangat betul. Tapi kita tidak boleh menunjukkan kekerasan kepada agama lain. Jadikanlah Islam sebagai agama yang toleran, agama yang cinta damai, maka muncullah yang namanya kerukunan sesuai program Kementerian Agama makkokkoe, Pak. Ye. Tapi narekko mabbicara agama di komunitas, jangan. La a'budu ma, la a'budu, qul ya ayyuhal kafirun. Itu ayat Al-Quran, qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun. Puare to kafir Muhammad, alemi agamana, aretto agamata. Narekko mabbicara di kalimat la ilaha illallah, tette'i dipatettong kalimat la ilaha illallah, Pak. Ye, artinya apa? Bergaul ki sibawa bukan orang Islam, tapi ko mabbicara akidah, ko mabbicara teppuki, tette'i dipatettong kalimat la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ye, ye. Tette'i dipatettong ero, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, la ilaha illallah, de'gaga puang sangadinna Puang Allahu Ta'ala, Muhammad surona Allah Ta'ala. Maka kita harus hidup rukun rame, Pak. Itu. Teman-teman nanti ku engka hadir. Maka Nabitta siwettunna tuo, tomatoa malebbiku, aga jama-jamanna biasa yang berhasil? Ye, berhasil iyanaritu addangkangeng. Kenapa Nabitta jujur? Saya akan bahas masalah addangkangeng konye, karena iga naisseng engka padakkang. Kenapa? Mappakkicarita ada pae. Makkeda gurutta, iko naseng rupa tauwe narekko de'gaga mujama-jama, uttama ko di barugae, mangkalinga bicara ade' napangadereng, barakkuammengngi weddingngi meningkat teppu, meningkat paddissengemmu, nappa assuki atteroki mettama ko di pasae, mangkalinga bicara pabbalu, barakkuammengngi weddingngi dangkang, meningkai asugirengnge. Nappa atteroki ettamaki ko di masigie, mangkalinga bicara agama, barakkuammengngi wedding meningkat teppu'e. Tapi saya akan soroti ko di pabbalue. Nabitta, Pak, ko di pasae dua rupa nacecce. Aga nacecce? Yang pertama naseng Nabitta, wal munafiqu sil'atahu bil alfil kasi. Nacecce Nabitta pabbalu mabbali bellang. Tegai? Pabbalu engka mabbalu bale misalna. Engka tawari balena 10 sebbu, aga napau? Arenga bu balena 10 sebbu, aga napau? Kasi depa narapi modala'na, padahal modala'na 8000 rupiah. Itu. Yang kedua, engka lo melli balena, arenga baleta 25 sebbu, aga napau? Engka denre milli 50 sebbu de warengngi. Ini 25 sebbu, padahal de'na gaga tawari balena. Itu nacecce Nabitta, Bu. Yang kedua, nacecce Nabitta aga, kun wara'an takun abadan nas. Nacecce Nabitta narekko engka pagelli makkella-kella. Contoh penjual sayur, lo melli kaju, lokka melli pabbalu kaju lare dua sio nelli, 4000 ellinna, najeppu lare dua sio nawaja 4000, tapi majeppu to di munri, lemo tellu batu, lambace tellu, lada sikau, cumangi dua sio, mala to wortel lima. Iya, biasa mappakoro. Ya itu, nacecce Nabitta ya teman-teman lakiku. Jadi pagelli, pabbalu harus jujur dalam kategori ini. Ya itu yang kedua melo sampaikan, Pak. Yang ketiga, masalah paddissengeng ri wettu mabbarakkae. Kenapa saya ungkit pada kesempatan ini, Pak? Mega mopa rupa tau, depa napangi ri tujunna iye. Ya, demikian. Ya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.